Il y a très longtemps, le lion n'était pas le roi des animaux. Le roi des animaux avait des grandes cornes. Il était tout noir. Il avait des sabots. Le roi des animaux était le buffle noir. Tous les autres animaux avaient peur du roi, qu'ils aient fait quelque chose qui n'ait rien fait. Quand le buffle noir arrivait, il tremblait. Tous les matins, le buffle noir allait à la rivière. Là, tous les autres animaux étaient autour et ils attendaient. Ils attendaient, car le buffle noir était toujours le premier à boire. Il rentrait dans l'eau, le buffle noir buvait, et après, il se roulait dans l'eau longtemps, jusqu'à ce que l'eau soit bien boueuse. Et après, le buffle noir faisait ses déjections dans l'eau. Et il partait. Et à ce moment-là, enfin, les autres animaux pouvaient venir boire. Et c'était ainsi tous les jours. Jusqu'au jour où la lionne, enceinte, a mis bas. Elle a mis au monde un joli petit lionceau, tout petit, tout fragile, qui avait soif. Alors, la lionne, elle a amené son lionceau qui a bu un tout petit peu. Et elle, d'avoir enfanté, elle était fatiguée. Elle avait soif aussi. Alors elle a bu un tout petit peu. Et elle s'est reculée avec les autres animaux pour attendre le buffle noir. Quand il est arrivé, il a tout de suite compris. « Qui a osé boire avant moi? Dites-moi » Mais personne n'a rien dit. Alors le buffle noir est rentré dans une colère terrible. Il a dit que vous me dites vite qui a bu avant moi, sinon je vais tous vous punir comme vous êtes. La hyène s'est approchée. Je veux pas pâtir de ce que d'autres ont fait, j'ai rien fait, moi. C'est la lionne qui a bu avant que vous arriviez, Majesté. Le buffle noir, sans attendre, s'est jeté sur la lionne. Et avec ses sabots, il l'a martelée, il l'a écrasée, jusqu'à la tuer. Mais juste avant que le buffle noir saute, la lionne avait pris son petit lion, elle l'avait caché dans les buissons. Le buffle noir est allé boire, s'est roulé dans la rivière, a fait ses déjections, et il est parti. Et le temps a passé. Il a continué ainsi. Mais le lionceau a réussi à survivre. Et il a grandi, jusqu'à devenir un grand lion, fort et fier. Et un jour, le lion est allé voir le buffle noir dans son palais. C'est qui celui-là qui arrive ? Majesté, voyons, c'est le lion dont vous avez écrasé la mère puisqu'elle avait bu avant vous. Alors le buffle noir s'est levé, il a dit enfin, lion, qu'est-ce que tu viens me demander ici ? Ta mère n'avait pas respecté la loi et moi je suis le roi, alors je fais respecter la loi, c'est ainsi. Le lion l'a regardé et il lui a dit, Majesté, une loi qui ne respecte pas les faibles, ce n'est pas une loi. Et le lion s'est jeté sur le buffle, ils se sont battus dessous, et le lion a tué le buffle noir. Et c'est ainsi que le lion est devenu le roi de la savane. Et que depuis ce jour-là, il règne sur la savane, avec d'autres lois, des lois justes, qui respectent les petits et les grands, les faibles et les forts. Et mon histoire est terminée.